Nyob zoo ib tsoom me kwv tij neej tsa, peb tsoom Hmoob tag nrho nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj. Zoo siab nawb tsoom me phooj ywg sawv daws txhua leej txhua tus, hnub no kuv vam thiab cia siab hais tias peb sawv daws tseem yuav tau tuaj mus sib ntsib ua phooj ua ywg, kawm tshuaj ntsuab ua ke nyob rau saum kuv tshooj YouTube lub npe hu ua Yav Ntuj Tom Qab no. Zoo siab nawb tsoom me phooj ywg kwv tij neej tsa sawv daws tag nrho, hnub no yog tim rau hnub vas thib 8 ntawm lub 12 hlis ntuj xyoo 2022. Uas zoo siab uas kuv yuav muab ib tsob niag tshuaj rov qab coj los qhia rau peb. Tsob tshuaj no mas xws li yog nws zoo li peb yam mob. Mob uas tsob niag tshuaj no lub niag npe na, qhia lub niag npe rau peb sawv daws tso, muaj dab tsi los mam li los kawm tus mob mas mus kawm tus tshuaj yog. Sawv daws ua siab ntev, pib thaum pib mus kom txog thaum xaus thiaj li yuav siv tau tus tshuaj no. Xws li yam thib ib no, tus tshuaj no mas nws yog lub npe hu ua tshuaj uas ntoo tsw tshis. Ntoo tsw tshis no, ntoo tsw tshis no mas tsis paub hais tias ntau lub teb chaws nws hu ntau lub npe tuaj lawm thiab los kuj tsis paub. Tsob niag ntoo tsw tshis no mas qhia rau nej sawv daws uas peb nyob rooj teb no thiab peb ib txwm yeej kheev siv, tej laus kheev muab kho mob los yog li ntawd los mus mas yog yam thib ib no ces yog kho mob uas kab mob sib kis yog, kho kab mob sib kis. Yam thib ob no ces yog kho mob uas ua npaws yoov tshaj cum tom na, yoov tshaj cum txaij na, npaws yoov tshaj cum lawv tias qhaib nyoos lwaj na, qhaib nyoos lais na, lus Nplog. Yam thib peb no ces zoo mob laug. Tsob tshuaj no yog ib tsob zoo tshuaj, tiam sis yog sawv daws tsis paub siv xwb na tsoom me tub me nyuam na. Yam tshuaj no mas xws li yog nws muaj uas ob yam ob thwb, xws li yog thwb liab thwb ntsuab. Tsob tam sim no kuv saib, nej saib pom no mas tsob no yog thwb liab. Thwb liab no mas nws qab nplooj qaum nplooj du du na, tsis tshua tuaj plaub os. Ho muaj ib thwb mas zoo ib yam li no tsw tib tug ntxhiab, tab sis mas nws daim nplooj ho ib nyuag hauv, koj saib hauv daim qab nplooj os, ho ib nyuag tuaj plaub me ntsis zoo li no. Tiam sis qhov niag zoo no no ces peb kheev siv tsob niag liab, tiam sis siv tsob niag ntsuab los yeej puav leej zoo na. Qhov niag no ces kuv muab piav rau nej tias kheev siv yam twg no xwb, yog tias thaum tsis muaj lawm ces tsob niag ntoo no yeej txawv tsis deb li ntag, tsuas yog txawv me me qhov kuv hais nej no nkaus nkaus xwb, tab sis mas siv puav leej zoo ib yam. Ces qhia rau nej tsob niag ntoo no, yuav muab qhia txog qhov ntawm kab mob sib kis yog, thiab yuav siv li cas. Nqe thib ib no ces kab mob sib kis no ces xws li yog kab mob uas ka cees kis li vas, los yog kab mob uas lub AIDS no mas muab hais tiag tiag lub AIDS no tab sis mas tseem tseem lub AIDS tiag tiag mas xyov puas yog mob li peb kws mob no thiab. Mas tus mob mas xws li no, tus mob ces mob uas mob ib ce ua zoo li yuav ua npaws kub lug thoob ib ce ho yeej tsis yog mob qhov chaw mos qhov chaw sov ho yog mob thoob plaws ib ce no los mas. Ces taug leeg laws mus rau saum caj qaum rau lub taub hau, rau lub taub hau yuav tawg yuav tawg ho kub kub ib ce ua li no. Ces paub hais tias thaum tsis tau mus deev hluas nkauj ces yeej tsis mob tej hauj lwm no los mas, tab sis deev hluas nkauj tag ces nws cia li mob qhov no no ces peb muaj ib tug mob li no na. Ces dhau qhov ntawd lawm mas nws tseem muaj kev zoo li uas kab hmob, zoo li hmob nkag nkag yus tej ntsej muag tej ntawd thiab ua no. Mas tsob no kho kuj zoo na, cov me nyuam na. Qhia rau nej sawv daws yog leej twg ho muaj mob tej mob zoo li no no los ho mus muab tej niag tshuaj no coj los siv rau thiab, tsis pom qab ua li cas ces kawg siv tej niag no rau. Vib thi siv no ces siv li no, yog thaum hais txog ntawm kab mob sib kis no no ces nej mus muab cov nplooj thiab cov kav, tus cag, tus yog hais tias thaum sawv ntxov no no ces nej luaj zus nplooj kav los puav leej zoo tag nrho na. Ho yog thaum tav su mus rau thaum tsaus ntuj lawm no no ces nej mus muab tus cag thiab lub cev, lub cev mas tiag tiag mas yog thaum sawv ntxov nrog rau daim nplooj mas nej muab sawv ntxov thiab tav su tej ntawd los sawv ntxov na, ho yog thaum tav su thiab los rau tsaus ntuj lawm no ces nej muab uas tus kav thiab cov cag. Ces muab cov nplooj txawm npaum li cas no los cov nplooj tsis pub poob, nej muab cov nplooj na, nej mus nqa cov nplooj coj los rhaub ua tej lauj kaub tej lauj kaub ces nej muab coj los ntxuav thiab coj los da na, kab mob sib kis na, cov kab mob hmob qaib nkag nkag no mas nws yog nyob rau ntawm daim tawv os, daim tawv luag hais tias nuaj cus la yog nuaj phiu nam na, nws nyob rau ntawm no cov kab mob no. Cov kab mob no mas nws muaj cov zoo li cov cua xwb na, zoo li cov cua, nws kuj tsis yog pes tus kab tiag tiag, nws zoo li cua los yog zoo li uas tej thaj xwb. Nws tsis tseem tseem yog tus kab es yuav tuaj tes taw txawj nkag mus tom yus na, tab sis nws muaj cov thaj zoo li cov thaj neeb kuv, ces nws nkag rau koj lawm ces nws muaj cov thaj no, ces nws kheev khab vaim tuaj mus rau ntawm koj daim tawv nqaij los yog tej cov me nyuam hauv paus plaub tej ntawd no los mas, plaub tej niag plaub tshwj nyam os tej ntawd no los mas. Ces thaum yog tias koj mus raug cua no ces zoo li uas cov plaub ntawd nws txawj co ces zoo li nws cia li los mus nkag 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 qhov ntawd. Qhov twg yog muaj dab tsi npog tsis tshua raug cua lawm no ces qhov ntawd tsis hnov nkag no, qhov mob qaib nkag na. Feem ntau tiag tiag ces nws yeej nkag rau lub plhu lub ntsej muag ntawd. Mas cov no koj muab coj los rhaub ces ntxuav na, da ntxuav thaum yus yuav haus cov tshuaj ntawd no ces koj muab cov no ntxuav kom tag huv ces koj mam li mus muab cov hauv paus cov kav ntawd coj los rhaub haus. Koj yuav ua xwm yeem li no mus kom thawm li yog lawv ib lub hlis kiag mas thiaj li yuav pawv tau cov kab mob nkag nkag koj ntawd os. Thiab cov sab hauv hauv nai hauv los nws thiaj yuav pawv tau no los mas. Mas tham li no na cov me tub me nyuam, hais txog qhov ntawm kab mob sib kis na yog. Ces yam ob ces nws yog kho npaws yoov. Npaws yoov no mas hais no, yog tsis yog yoov uas tej no yoov tsaws tsaws ntawm tej os, yoov tshaj cum na, npaws yoov txaij na, qhaib nyoos aub lwaj na, nws yog cov npaws tawm ntshav na. Qhia rau nej zoo li no. Mas yog thaum twg nej mus nyob rau tej lub teb chaws es nej ho muaj mob tsis muaj hoo maum kuaj nej, nej mus saib ua cas mob ua npaws thiab kub thiab, ib sij ib tug npaws kub kub tag zog nej pw tsis tau no no ces, thiab muaj mob taub hau na, ces yog npaws yoov thiab los hais tsis tau os, yus tsis paub zoo tab sis mas npaws yoov ntag, tiam sis yog mus kuaj tau yog npaws yoov no ces haj yam zoo, yog tsis muaj chaw kuaj no ces mob li no lawm ces tooj yuav tsum muab siv cov tshuaj no xwb na, siv tsis txhaum li. Yam tshuaj no ces tsuas yog koj mob ua npaws li ntawd xwb no ces tsis txhaum li. Vib thi siv, yog vib thi siv mas ho siv li no na. Yog ua npaws yoov tshaj cum yoov khaib nyoos lais au maj ntawd no no ces nej siv li no lawm os. Nej mus muab cov nplooj coj los tsoo, tsoo kom mos mos ces muab coj los do rau hauv lub dab, hauv lub dab dej. Ces nej mus nrhiav cov nplooj luam yeeb ho sawv daws haus haus no cov nyoos na, coj los tsoo tim xyaw rau. Nej mam li muab coj los muab zaws na, zaws os npam no na, coj los zaws ib ce kom thoob plaws na, sib sib zog zaws. Yuav tsum yog muaj lwm tus pab, koj ib leeg ua xwb yuav tsis tau, xws li yog hais tias yog nim no yus poj niam pov los yog yus me nyuam tej no ces yog yus ua tus pab yus tus ua ces muab coj los tsoo zaws, zaws thoob plaws pem taub hau rau nrad, sib zog zaws thoob plaws. Lam coj koj zaws tas lawm lauj no no ces koj txhob rawm mus da dej os, koj cia cua tshuaj kom cov niag kua tshuaj no nws lo rau tas lauj no ces koj mam li uas muab uas coj los ib nyuag qhov coj los npuab rau saum koj lub plawv taub hau lub yim hauv saud ces koj rho ob tug nyuag plaub hau saud koj muab npuaj npuaj rau. Dhau qhov ntawd lawm koj los muab zaws los mus rau nram cov ntsis ntiv tes ntiv taw tag nrho ntawd koj txuas riam kuam koj nyuag rau tes rau taw ntawd tib si thiab os. Ua li no na. Ces zaws mas txhob yog tias zaws uas dog dig, koj zaws kom uas cov kua tshuaj no yeej yog hais tias ntub uas lo tshuaj tas huv huv no los mas. Ces koj coj mus rau tshav ziab los yog cua tshuaj kom tus mob no nws cov kua tshuaj no nws khub kiag rau tus tib neeg ntawd tus mob ntawd kom thoob ib ce khov kho lawm lauj no ces koj mam hnav ris tsho rau. Ces ib hnub no koj yuav tsum ua ob zaug xws li yog sawv ntxov tsaus ntuj yuav tsum ua xws yeem li no. Puv li thaj tsam yog plaub hnub mas yuav zoo thiaj zoo tau os, yog tib nyuag hnub xwb tsis zoo thiab os. Ib hnub ib zaug, ib hnub ib zaug sawv ntxov tsaus ntuj, plaub hnub na, nco ntsoov na, plaub hnub. Ces dhau qhov ntawd lawm koj mus muab lub cev ntoo no coj los rhaub haus thiab os, rhaub haus ua tshais ua hmo li na. Rhaub coj los haus ces koj thauj ib lauj kaub rau ntawd ces yog hais tias koj ua cov ntoo no mas koj txawm rhaub ntau rhaub tsawg los tsis ua cas, tab sis yog thaum nyuag liab na, thaum nyuag liab koj rhaub tas muaj ntsis ua kua liab tsawv ntawd no ces yog koj haus li thaj tsam uas ib khob tej ntawd no mas muaj yeej tsis hnov iab, tab sis mas iab tsawm tsawv xwb os, tsis yog iab heev heev os. Ces ua tiag tiv ua tiag haus na. Ho yog cov ntsuab no ces yeej tsis iab li, tsuag tsuag ib yam li dej thiab xwb no. Tiam sis yam twg los kuj pov leej zoo. Ces koj muab coj los haus na, haus tsis ceeb kav li lawm, haus tsis muaj caij li lawm, haus ua tam dej li. Ces koj yuav haus li cas los kuj tau tag nrho, tab sis tsuas ib hnub ib hnub ntawd koj yuav tsum haus cov tshuaj no kom thoob plaws rau koj lub cev kom hnov tsw tshuaj, sab nraud los tshuaj, hauv los tshuaj, mas thiaj li yuav zoo tau. Ho yog hais tias ua nrov dig xwb ces zoo tsis tau thiab os. Mas cov tshuaj no npaum yoov tshaj cum mas yog ib yam uas heev, nws yuav tawm los mus rau ua koj tej nqaij ntawd tawm ntshav, los rau tawm ntshav los mus rau koj tej pos hniav, tawm ntshav los mus rau koj tej nqaij, tej plhu, tej pob, tej xub ntiag, tej nraub qaum tej los nws kuj yuav tawm tau zoo no. Tab sis mas koj muab cov no coj los mus pab rau, ces ua rau koj cov npaws yoov ntawd nws kuj yuav pawv mus, nws yuav tsis muaj qhov yuav rov qab los uas ua kom tawm ntshav no mas hlab ntshav thiaj tsis tawg, thiaj li cov uas no ntshav dawb ntawd thiaj li tsis nce tuaj. Yog koj siv cov tshuaj no lawm no ces ua rau koj cov ntshav dawb no nws nqes, nws tsis nce tuaj. Ntshav dawb yog ib yam phem thiab os, ntshav dawb na, qhia rau nej os, ntshav dawb ces yog ntshav dawb nce siab ces koj mob ntag na. Ntshav dawb yog ib yam uas yuav ua kom koj tej nqaij no piam tej no mob ntag. Yog koj muaj ntshav dawb nce tuaj, koj ntshav liab tsawg ces koj mob npaws tam sim li ntag, ces yeej yuav mob hnyav li os. Koj ntshav dawb nce ces koj taj txoj nqes thiab no, mas yuav tau muab cov tshuaj no coj los siv rau pab rau xwm yeem kom nto li thaj tsam plaub hnub na, mas thiaj li zoo tau koj tus mob ntawd. Yam thib peb, ces zoo li no na, tsoom me tub me nyuam, yam thib peb ces nws yog kho mob laug. Mob laug no no ces hais li no na, nej mus ua liaj ua teb ua qav ua num los sab sab no ces nej siv tus no. Tab tim na, nej mus ua liaj ua teb los ces sab sab no ces nej los muab tus no rhaub coj los ntxuav coj los da ib yam li puag ta kuv hais thiab ntag na. Tus tshuaj no yog ib tug tshuaj zoo os, mas muaj qhov twg no los nej txuag na. Muaj qee thaj tsam xwb los yuav muaj qee tsob nej tsis txhob mus muab khawb cag tag ces tuag ces yeej nrhiav nyuaj nyuaj thiab. Tsob tshuaj no tsis yog yuav ntau npaum ub puv roob puv hav os. Ib teb chaws ib koog thaj tsam ntawd nws tsuas txawm li ib ob tsob nyuag no ces cia kom tsob loj ntxhov nphoov nej mus tsuas yog muab tus cag tus nplooj no coj los siv los tau. Tus cag los muab ib nrab xwb, ces muab coj los rhaub haus na, coj los rhaub da tag, nej muab coj los rhaub da tag ces nej mam li muab rhaub haus thiab. Haus los haus, da los da, ces kuj zoo mob laug, zoo mob mob ib ce uas koj mus cuag ua nra ua ris tej nra hnyav hnyav los txog nws pheej xij kheev mob ib hmos ib hmos es koj pw tsis tsaug zog ces kawg siv tus no thiab xwb os. Tus tshuaj no yog ib tug zoo tshuaj, tiam sis peb sawv daws tsis paub siv xwb na, cov me nyuam na, nws zoo tshuaj ntau yam. Ces qhov kuv paub ces tsuas paub li peb yam no na, ces nej ho coj mus siv seb puas ho zoo yam twg ntxiv thiab no los ho tshaj tawm rau peb kwv tij neej tsa sawv daws ho paub thiab. Ces peb yam tshuaj no mas yam uas peb ho muab siv tua cees los lawm nws zoo tiag tiag na, ces thiaj li muab qhia rau nej ib tsoom me kwv tij neej tsa peb tsoom Hmoob sawv daws tag nrho nyob thoob plaws rau hauv lub qab ntuj. Yog nej pom tsob tshuaj no lawm ces hu ua ntoo tsw tshis no. Yog yuav muab piav ua ntau tsw tshis no mas xyov nej puas yuav paub, ntau ntau yam kawg nkaus ncaj yuav tsis paub, tab sis mas kuv qhia tus nroj nplooj ua tshais li no. Nws ua tshais li no ntag na. Nws ncau ceg los nws ncau ceg mam mus ua tus nplooj tus ceg ces zoo li no xwb ntag lauj. Tus pog saum tej no ncau kiag tus ceg rau tod ces ob sab nplooj ces yeej ua tshais li no xwb, tus nyuag kav nplooj ces cov nyuag nplooj tuaj mus li no. Koj muab coj los de hnia ces tsw tsw qab tsw tsw tshuaj, mas tsw npaum tus laug tshis no los mas. Koj mus phoom li no rau tod lawm xwb los yeej tsw ntxiag rau koj no los mas. Mas tus ntoo no mas nws ib tug tsw ntxhiab kawg. Tiam sis yog thaum koj muab coj los mos kiag hauv koj txhais tes, koj muab coj los hnia no ces ho tsis tsw tus ntxhiab uas koj mus phoom ntawd lawm, nws hloov kiag ntxhiab, ua ntxhiab tsw nrhawb lawm hauv lub qa lawm. Ua li no na. Ho yog koj mus phoom xwb no ces nws tsw nws ib tug ntxhiab. Ho yog koj mus muab nws ua to kiag, koj muab nws mos kiag tsoo kiag koj hnia nws ua nws ib tug ntxhiab os. Mas nws txawv zoo li no na, es kom nej sawv daws ho mus nrhiav tus tshuaj no ces taab cai mus nrhiav seb puas tau tus tshuaj zoo li kuv hais no coj los siv. Yog tias ho tsis tau thiab ho tsis nkag siab qhov twg no los tuaj txog nej lawv no los ho hu xov tooj rov qab rau kuv na. Kuv lub npe uas YouTube thiab uas Facebook ces hu ua Yav Ntuj Tom Qab no, ntau tus niam ntawv loj lawm. Li ntawd na, cov me tub me nyuam na, yog tuaj txog nej lawm no ces thov nej sawv daws pab txhawb nqa, pab kuv like kuv share pub rau kuv na. Zoo siab sib ntsib dua lwm tsob tshuaj na, nyob zoo nej sawv daws.